Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойдум айанан айыллан үөскээбитэ үһү диэн үһүйээн көрдөхпүт. Былыргы быдьаһыктаах дьылым быралыйар быраҕан мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕаа өттүгэр, ардьаккайдаах ааспыт дьылым аарыйар анараа таһаатыгар, Орто туруу дойдутун биэс биис ууһа ол-бу улуус диэн иннинэ сирэйдээх ичээн эттээх икки атахтаахха иһиллэ илигинэ, алдьархайдаах аллараа дойдулар баҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арпыйа тиистээх, аатырар ахсан дуолай аҕатын уустара адакатын кэппитинэн төрөөбүт ааттаах ала буурай эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэр тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күп айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигинэ, үөһээ үлүскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх үрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйа икки 39 биистэрэ ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарыгар Үөппэ чаҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ, Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күөгэйэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт, үлүгэрдээх үс ньүкэн үтүгэн үлүскэннээх үрүт өттүнэн Көтө дайа салгынынан көтөҕүллэн, көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргийэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт, энэлкэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах, улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт уорааннаах уораҕайдаах улуу Байкал уллуҥахтаах оруһуоллаах уулаах, Оллоо Одун Байкал огдолуйбат олбохтоох, Сүллэр этиҥ ньиргэрдэҥи сүлүһүн илбис дугуйдаммыт сүҥ байҕал түгэхтэммит, тураах былыт урсуннаах туустаах байҕал тулалаах, алдьархайдаах аан өлүү аарыктаммыт абалаах аһыы байҕал алыннаах, чэрдийэн сата саатаабыт чэҥ муус сиксиктээх, кыыра кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаах, алтан отанньан тахсыбыт араҕас туой буорардайдаах, үкэр күөҕэ түтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх, сырыттан куйаас сыламнаабыт сытах хайа сындыыстаах будулхан туман олгуйбут буор хайа модьоҕолоох, Оллорута ойон тахсыбыт очуос таас хайа оройдоох, баттаатахха марардьыйбат, баараҕай таһаалаах, үктээтэххэ оҕулдьубат үрдүк мындаалаах, тэбиэлээтэххэ кэлбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх, саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх Араҕас айыы далбардаах алааркаан тэтэбэркээн аан ийэ дайды диэн ананан айыллан ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан баранар уулаах уостан сүтэр уйгулаах муҥ-сор суунаҕалаах муҥуртаар бэйэккэлээх орто туруу дьоҕул дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Эчикийэ, эчикийэ, аһыныылаах айыы киһитэ диэбиттэрэ аһыныый, көмүскэстээх күн улууһун киһитэ көмүскээриий, өлөрүмэ-өһөрүмэ урукку-хойукку өттүгэр кэтит суолгун кэспэтэҕим, Уһун суолгун оламнаабатаҕым, иннигин быһа хаампатаҕым, өлөрөр өһүҥ алдьатар наадаҥ суох буолуо этэ. Өлөр киһи сырҕан ыаһаахтаах хантан иһэҕин, ханна бараҕын, ханнык улуус, хайа нэһилиэк ханнык баһа, ким ийэтин ууһа, ким диэн киһигиний суорума суруктаама, суомаах саастаама, баарыҥҥыттан иллээх-эйэлээх эрдэххэ көмүс күөмэйгин көбүөхтээ, алтан айаххын ыҥырдаа диэн мин аартаһа сатаабытым. Бу гыныаҥ иһин букатын буолбатаҕын, маннык гыныаҥ иһин малыччы киириммэтэҕин, кыыныйбыан, суойуойбуон, ытаатахпын, соҥоотохпун этэр тылгын истиэм, туойар тойуккун ылыныам, тохтоо, болҕой диэбитэ. Ону истэн баран биһиги киһибит икки чанчыгын аһын илиитигэр эрийэ баттаан, төбөтүн бүтэйдии баайан тэһиин оҥостон баран үрдүк мындаатыгар өрө сүүрэн кэлэн олоро түстэ. Соҕуруу диэки салайда туос уостуганын тор тэһиинин чолоччу тарта тохтото оҕуста, тоҕус сатарахтаах таҥнары бадаардаах уот буруут кымньыытын өрө тутан олордо, хабаҕын түгэҕиттэн хамса умнаһын курдук хапсыччы кыбыйда, үллэр бүөрүттэн үмүрүччү кыпчыйда, хонноҕун анныттан холуоккалыы кыбыйда, миинэр миҥэ, көлүөнэр көлө, тардыстар далаһа ыйааҕар ырыган оҥостоору гынна. Ол олорон субу курдук диэн тойуктаах, саманнык диэн саҥалаах «Дьээ-буо, дьээ хотуок» абааһы атамаана сиэһит сиилинэйэ биллибэт бэрдэ икки тылбын истэн баран итэҕэйиэм диэбитиҥ, үс тылгын өйдүөм диэбитиҥ, эппит тылыҥ эбээһинэһин, туойбут тойугун доҕубуорун дьэ толор эрэ. Һай-һай, хат-хат Бу соҕуруу диэки тоҕус кырыылаах сулуута таас хайа соҕуруу тэллэҕэр миигин тиэрдэ тарт, онно тиэртэххинэ орочуоккун этиэм, хамнаскын ааҕым, халыыммын кутуом, соболоҥҥун толоруом, манньаҕын баар гыныам, улууспун, нэһилиэкпин, атым баһын, ийэм ууһун, истиҥ дойдубун ааппын-суолбун онно этиэҕим, манна эппэппин, бара тардыах диэн баран кымньыылаан кыыбырҕата барда, охсон унаарытан барда, таһыйан дьаабылаан истэ. Ээ, били баҕайы, сонно өлөн түһүөхтээҕэр биир күн сырдыга бэрдиэн, икки күн сырдыга итэҕэйиэн, үс күн сырдыга үчүгэйиэн, хонуктааҕы куоһаран барда. Күннүктээҕи көтөн барда, нэдиэлэнэн тэйгэйдэ, ыйынан ыстанна, сылынан ойдо. Өлөр тыын өрүскэнэ быстарытын быһылаана хаарыан күнү хаалара үтүө күн сүтэрэ, оччоҕо даҕаны кинитин иһин син наадалаах эбит. Аа, аҕыйах хонон баран кыһыйар этэ баранан, кыа хаанан бүтэн, суон бэйэтэ синньээн, уһун бэйэтэ кылгаан, киэҥ бэйэтэ кыараан, дук гынара туҥуйдуу сатаатын гынар тыһы тыына, түөрт күүстээх күтүр халлаан уола күөнчүбэҕэ олорор ордуутугар, сылгытын ыырыгар, ынаҕын ыллыгар, киэҥ нэкээтигэр, уһун оппоһуонугар, халлаан аартыгар, халбархай биэрэгэр тиэрдэн аҕалла ээ.